Nyob zoo tag nrho peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Hnub no kuv rov qab muab lub sij hawm los koom nrog rau tsoom saib sawv daws muaj txoj kev lom zem xauv npo nyob rau hnub no thiab. Raws li peb pom ntawm no yog nyob rau mo 21 lub 7 hli ntuj 2020 nyob rau lub teem Has Zas, kuj yog hais tias muaj nas xob nas cua loj los loj hlob los kuav suav tej vaj tse xws li peb pom ntawm no. Kuj yog lub sij hawm no yog lub sij hawm uas thaum ib tag hmo los yog thaum yuav kaj ntug ntawd. Yog li no cov suav uas nyob rau hauv cov vaj tse no kuj yog tsis tau ceev faj tsis tej dej nas no twb los kuav thiab los nyab suav tej chaw ua noj ua haus los yog suav tej vaj tse los suav tej tais diav ua noj ua haus. Yog li no ces raws li peb pom ntawm no ces kuj yog dej nyab los loj hlob kawg nkaus thiab. Qhov no yog ib qhov uas txaus ntshai thiab ua ntej peb tau pom ua ntu zus los yog nyob rau sab Suav teb xwb, tab sis zaum no peb tau pom qhov tseeb tiag tiag los txog ntawm peb teb chaws lawm tiag. Ntawm no yog ntawm lub teem Has Zas, lub teem Has Zas kuj yog hais tias mo 21 lub 7 hli 2020 no ces kuj yog ib qhov uas nas xub nas cua los loj hlub kawg nkaus thiab ua rau ib tsoom li me pej xeem nyob tsis deb tsis ze ntawm lub nroog Has Zas no ces kuj yog raug txoj kev kub ntxhov los yog txoj kev txom nyem kawg nkaus. Yog li ib tsoom saib sawv daws peb soj saib seb cov dej nas nyab no los loj hlob li cas. Nyob rau lub sij hawm uas thaum tag kis sawv ntxov muaj 5 moos hnub 21 lub 7 hli ntuj 2020, nyob rau lub thôn Kaub Nam lub xav Bản Nhùn, lub huyện Hoàng Su Phi tỉnh Hà Giang, ces kuj yog hais tias nyob rau tij laug Vinh Chế Ninh, kuj yog hais tias muaj cov dej nas uas cov toj pob los loj hlob no los kuav los nyab tus tij laug Vinh no tsev tuab neeg ces kuj raug rau tij laug Vinh tus poj niam thiab tus me nyuam tuag lawm. Yog li lub sij hawm sawv ntxov no kuj yog hais tias muaj nas cua nas xob los loj hlob ces thiaj li los kuav los nyab tij laug Vinh tsev tuab neeg no ces kuj yog tias tij laug Vinh dhia tawm dhau lawm. Yog li no ces tshuav ob niam tub ces raws li peb pom no toj pob los yog dej nas nyab los loj hlob thiaj li mus tais lub tsev los yog nyab ces ob niam tub thiaj li tau tuag raws li peb pom no. Kuj yog ib qhov uas txaus tu siab kawg nkaus nyob rau hauv lub sij hawm uas cov dej nas los loj hlob no. Raws li lub xyoo no yog ib lub xyoo hais tias yog tsuag xyoo, yog li no nyob txhua txhua lub teb chaws txhua qhov txhua chaw kuj yog muaj txoj kev kub ntxhov tas li. Qhov no tag nrho ces txawm tawm plaws qhov tod, qhov tod tag nrho ces txawm tshwm sim qhov tod. Yog li no kuj yog ib qhov uas peb yuav tsum tau ceev faj peb tus kheej kom zoo zoo rau lub sij hawm uas muaj dej nas los loj hlob thiab ua rau txhua txhua tus tib neeg nyob rau hauv lub teem Has Zas no raug txoj kev kub ntxhov loj kawg nkaus nyob rau hauv cov dej nas no. Yog li no, nyob rau lub xyoo no peb yuav tsum tau ceev faj zoo zoo rau ntawm cov dej nas no. Yog thaum twg muaj dej nas los loj hlob, peb yuav tsum hais tias tawm mus nyob rau tej qhov uas hais tias ruaj thiab tsis muaj nas thiab tsis muaj toj pob los thiaj li tso siab ua noj ua haus tso siab nyob. Yog li no, ib tsoom saib sawv daws peb yuav tsum tau ceev faj peb zoo zoo mus ntxiv. Yog li no ces thaum kaj ntug uas cov dej nas los loj hlob no dhau zos mus lawm ces tij laug Vinh li mus thov cov pej xeem los yog hais cov pej xeem uas nyob ze rau ntawm no mus nrhiav thiab mus tshawb fawb tij laug Vinh tus poj niam thiab tus me nyuam. Ces yog kuj yog thaum kws lawv nrhiav tau ces kuj yog faus av tim tas thiab raug dej nyab li no ces kuj yog tus poj niam thiab tus me nyuam tau tag sim neej lawm. Qhov no kuj yog ib qhov uas txaus tu siab kawg nkaus nyob rau hauv tij laug Vinh tsev tuab neeg. Raws li peb pom thiab peb paub, nyob rau txhua txhua lub xyoo lub teem Has Zas no kuj tsis muaj dej nas loj hlob, tab sis nyob rau lub xyoo no ces kuj yog muaj dej nas los loj hlob kawg nkaus nyob rau lub xyoo no thiaj li ua rau cov tib neeg uas nyob rau hauv lub nroog los yog lub teem Has Zas no raug txoj kev kub ntxhov los txoj kev txom nyem uas cov dej nas los loj hlob los nyab vaj tse los kuav vaj tse li no. Raws li peb sawv daws pom no yog tus tij laug uas Lý Xuân Vinh nyob rau hauv lub thôn Cốc Nắm, xã Bản Nhùn, huyện Hoàng Su Phi, tỉnh Hà Giang. Yog li no tus tij laug no kuj yog thaum no ces thaum kws tuaj nrhiav tus poj niam thiab tus me nyuam lawm xwb. Thaum no ces kuj yog hais tias tus poj niam thiab tus me nyuam twb tuag mus lawm. Kuj yog ib qhov uas tu siab kawg nkaus nyob rau hauv tus tij laug no tsev tib neeg thiab. Vim yog hais tias peb ua neeg nyob peb paub hnub no peb tsis paub tag kis ces yog li no. Yim qhov zoo tub pliag xwb ces kuj yog hais tias muaj tub suav nag los tub pluav nag lus dhau plaws xwb ces tus poj niam thiab tus me nyuam tau tag sim neej li no lawm kuj yog ib qhov uas txaus tu siab kawg nkaus rau tus tij laug Vee no. Yog li no ib tsoom saib sawv daws peb soj qab saib mus rau cov tib neeg uas raug cov dej nyab no nyob rau lub teem Has Zaj no tuag saib nws tuag pes tsawg tus mus ntxiv thiab. Cov dej nyab uas los loj hlob nyob rau hauv lub teem Has Zaj no kuj yog hais tias los loj hlob kawg nkaus nyob rau txhua txhua lub xyoo nag los nyob rau hauv lub teem no thiab. Raws li peb paub mas cov nag xob nag cua uas los hlob nyob rau hauv lub teem Has Zaj no kuj yog lus nyab tag suav tej liaj tej teb suav tej chaw ua noj ua haus. Yog li nyob rau lub sij hawm los yog nyob rau thaj tsam no suav tej liaj teb tseem ntsuab xib xiab xws li peb pom no, tab sis muaj nag xob nag cua los toj pob los nyab tag suav tej liaj teb li no ces lub xyoo no yuav yog ib lub xyoo uas suav tsis los noj thiab tsis los. Yog li kuv tsuas los tham me ntsuj me ntsis li no rau ib tsoom saib sawv daws peb tau paub xwb. Kuv tsis yog ib tug tub tham xov xwm, kuv tsuas tham ua dog ua dig ua lus ua lim li no xwb los tsoom saib sawv daws xob xav li cas rau kuv thiab. Yog tus twg ho pom kuv cov video no los ho pab txhawb nqa kuv mus rau yav tom ntej, kuv thiaj li nquag los yog kuv thiaj li muab lub sij hawm coj los ua rau sawv daws saib txuas ntxiv mus rau yav tom ntej mus thiab. Yog li thaum kawg no kuv muaj lo lus ua tsaug ntau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Yog hais tias leej twg tsis tau nias lub liab liab nyob hauv qab zaj video ko los thov rau ib tsoom saib sawv daws pab nias lub liab liab nyob hauv qab zaj video ko. Tom qab no kuv tso zaj video twg tawm tshiab nej thiab yog tus uas tag zaus tau pom kuv zaj video no. Thaum kawg no thov foom ib lo lus rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nyob thoob plaws lub qab ntuj no tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua dab tsi tau dab tsi, ua yam twg tau yam ntawd. Muaj lo lus ua tsaug ntau ib tsoom saib sawv daws.